Norosimo pare ye no onioni naremata urungga kurimi tunoteŋo ŋuro ewato. Namataŋgo ŋa Anututo newende pitoto nore yunoiŋo. Ene kuranaŋge amo Anut oreŋo. Ene iŋondutu metemi ko yaŋgaŋonitoto o pitoto eneŋo naŋge. Enendo o pitoto yeiŋo, sambono o ŋuya yeiŋo. Enendo sambo mera yeiŋo, o pitoto Anututo yeiŋo ŋu kome. O pitoto tewoku ŋu eneŋo yaŋgaŋomo yeiŋo. Anuto te sonusako kurakura yeiŋo. Anuto merayoro oni koreteŋgaku yeiŋo. Enendo yuka uotoni tokoyoro tokeŋo. Anuto ni koretele yeiŋo ŋu owei Adam. Anuto pareka koretele yeiŋo Adam parei. Adamdo owei Ewa eiŋo. Anuto ŋundiro tetoni ene mande ero iŋondutu tero siyeiŋo. Ene nowondari imakeiŋo oni tero kho komeŋga owei Iden ŋuno oriŋo. Anut eneya oriŋo, ŋu nepe kini, o kiŋo kini, khumo kini. Anuto Adamno eiŋo, te taŋgori pitoto newa, ene kuranaŋge ŋu ma newero, ke nero ŋu khumowa. Asa naru kurana yuka piyomi ŋuro koreteŋo owei Setando Ewa ka naŋoiŋo. Ene te taŋgori ma neweri yoro nero Adam ŋuya inotoni neiŋo. Anutuya siyeŋoŋga ŋu toŋoiŋo. Mande toŋoteŋgo ŋu umbumbuwa. Anutu eneŋombo umbumbuwa kini. Oni piyomi ŋu eneya ma oruwaŋgo. Anuturo mande ma keyeiŋo. Ŋuro Adam Ewa o iretoni khoŋga ŋu yokoro ene oimo yoiŋo. Anut toŋímo ene piyomi teiŋo. Anuturo suŋgi mandeno umbumbuwaro eiŋo. Oni umbumbuwa tero ŋu khumowaŋgo. Adam Ewa eneŋo sisambari khumo kiŋo uruŋga yowaŋgo. Anuto simó pare pitetoporo nowonde tero ore kurayómo siyao. Oimo sonoworo umbumbuwa eneno andaŋewa. Anuturo mandeno ŋandiro etuyerote. Eneŋo iŋondutuni oni oroyero kho piyomi teteŋgo qu ŋu siyero eneya oruwerei. Anuto eneŋo iŋondutuni oni quro owei Abraham etuŋoiŋo. Ene Anuturo maŋgowo iŋoiŋo. Abrahamdo newende amo Anut inoiŋo. Ene suŋgi inowero eiŋo. Anuto ŋuya eiŋo. Abraham noŋgo oni simó pare pitoto kumana yunowa. Anuto Abrahamno eiŋo, no ke kumana kunowano. Keŋo sisambake ŋu sonono tikikereti ŋundiro tunotewaŋgo. Enendo totu sambono ŋu takawaŋgo. Abrahamdo Anuturo newende amo teiŋo. Da karo Anuto eneŋo newende amo teiŋoŋga kenoro ŋuro oni neneŋo eiŋo. Anuto Abraham ya no topone eiŋo. Naru kurano Anuto Abraham toŋoro amo newende nunoro noro mande keyote pine ero ewo. Naŋoŋge yoya nono woro ye. Abraham watai ene naŋonuwore Anuto ene simóŋo owoiŋga inowa. Ene Anut ma yokoiŋo. Ene naŋoniyoro utoro Anutno woro yewero teiŋo. Ene naŋoni kosiyoro woro yewero te saŋanimo yeiŋo. Abraham ene tuke yoro naŋoni saŋgawere teiŋo. Asa Anuto eiŋo, Abraham, ke naŋoŋge ma urewero. No watai ke noro sosorero no kenerawero tete. Asa Abrahamdo sipsip kameŋga gamari tena towotoni keneiŋo. Anuto sipsip ka ŋu inotoni yoro naŋoni musiyemo woro yeiŋo. Anuto sipsip Abraham naŋoni musiyemo inoiŋo. Anuto eneŋo nowondeka ŋu simó pare pitetoporo. Enendo eneŋo iŋondutuni oniro weti musiyemo woro yewero etuyerao. Enengo nangoni soweetene omburo nore musinanimo norengo witiandangaingo. Abraham kumotoni Anutu profet kurano ewo onikura witi kini sowete ombuwa. Simó pare murí meté mu etu yerawero ŋuro ombuwa. Oni mandeni iŋoro nowonde hamó tero witiye andaŋa yunowa. Profet onindo oninga ŋu Mesaia eiŋo. Ene ŋu Abraham soweni moŋgo oni oreŋo ŋundiro tunotewa. Takoma owainga Mesaia ma ombuiŋomo profet onindo mandeni kho tewerei eneno tunotewerei ŋuro eiŋo. Profet kura Asayando ewo Mesaiando mande meté mi aŋoyi onino ewa. Etoni oni ya piyómimo ŋu endesina orewaŋgo. Toŋeye kiriŋo ŋu toŋetewaŋgo. Kowuri yoteŋgo qu ene kowuri kho ma yowaŋgo. Naru kurano eneŋo simó pare sumaŋe etirowa. Profeto eiŋo. Pare oreka kawi toto tero simó ka pisiyoro enendo owoyi ewa. Anutu noreya orote. Profeto Mesaia dano pisiyaweri ŋuro eiŋo. Kotiusina ene ende uru kano ŋuno owoyi totowa. Eneŋo oningato yoro mundiyoni yunowa. Ene tiki yaweremboro. Profeto eiŋo. Mesaia eneŋo yoro khumono yewa. Ene Anutu naru kapusa komo yokotowote niko otoqewa. Profeto ŋuya eiŋo. Mesaia sambono koporowore Anutuno orewa. Kotiusina ene mirako kho ombuwa. Anutu yaŋgaŋo pitoto inotoni mira pitoto sopowowa. Takoma owoinga toŋetoni profet oni khumotoi. Abraham sembeninga oriŋo. Owoyi Jisas. Simó pare Jisas to kho tewo qu qenoro profeto Mesaiaro ewoŋgo qu ŋu eŋge tunotete. Ŋa mande ka ŋando Jisas ŋu one ero o kiteka Jisas do tewo qu simó pare ene qenotoi kho tewo qu ŋuro eiŋo. Ene o etirero oniyómo serero otoni qenowa. Anuturo iŋondutu ŋu kheyoro khumowa. Ene Anututo khumo noŋgo Jisas yokotowoteŋgo otoqewa. Asa meté ŋuro ke Anuturo khumana yowa enendo ewo qu. Abraham lo sowenimbo Israel mera ŋu yoyiŋo. Ene ŋu mera ŋuno pipi tero wiŋo. Galili, Samaria ko Yudiano. Ene Yudia oni eteŋgo. Simó pare Yudia oni kini ŋu oni sowe kita reka. Mera ŋu Rom onindo sopowoyiŋo. Ŋu naruno Yuda pare oreka owoyi Maria. Ene Nasaret endeka ŋuno oruwo. Simó kuro owoyi Josep yowa ero roko teyiŋo. Ene kame pare ma teyiŋo. Naru kurano Anutu eŋel Gabriel suriyotoni Maria qenowere ombuyiŋo. Eŋel dete, Maria ma sosorewero. Anutu ke khumana kunowero. Ke kaŋuŋge toto tero simó ka pisiyowa. Ke owoyi Jisas e. Maria nde ewo, datiro tero simó pisiyowano? No kamene kini. Eŋel nde eiŋo, Anuturo yuqa kundiŋi ŋundo keno ombuwa. Anuturo yaŋgaŋo ŋundo wiriŋgerowa. Keŋo naŋoŋgeka ŋu Anutu naŋuní ewaŋgo. Maria momoyi Elisabet qenowere orowiŋo. Elisabet ŋuya apu kura pisiyowa. Maria ndo Elisabet kambayiŋo. Elisabetto eiŋo, Anutu khumana kunawo. Pare soŋo ŋundiro kini. Apuka ŋuya khumana toto. Kamba neretoyi apuka kawunemo parero oniyon tete. Maria ndo eiŋo, no ondone moŋgo uru ka owoyi okoteno. No uru kano oniyoni teteno. No eneŋo kho pare. Ataka naruno simó pareto noya Anututo khumana inowo ero ewaŋgo. Eŋel ndo Josep ya Maria yo eiŋo. Ene koporo ma oriŋomo kawi toto tero simó pisiyoyiŋo. Ŋu naruno mera sopo-sopo uni owí Kaisa mande yaŋgaŋo eyiŋo. Uni simó pare Pitato eneŋo ende tomónimo saya buk quno owoyi yeyi. Josep ŋuya eneŋo si sembénimboro ende Betlehem no orowiŋo. Ene Maria ŋuya yoro orowiŋo. Ene Betlehem no otori Maria simó pisiyoweri naruni tunoteŋo. Ene were-were ya kora makeneŋo. Ene ŋundiro tero potoro yaŋgano uro oriŋo. Ŋuno Maria naŋoní pisiyeyiŋo. Ŋu suwono sipsip uni kita reka eneŋo sipsip sopoworo oriŋo. Sototo maŋge Anutulo eŋel oni eneno umbuyiŋo. Uru karo soru imi umburo taya yereyiŋo. Eŋel deyiŋo, ŋa suwono Betlehem no ye yoyoweri oni pisiyote. Ene Mesaia yoyoweri oni. Sipsip sopo-sopo oni sototo maŋge ororo edemo Maria Josep eraka yeyoyiŋo. Simóye ka qu burumakau kondómo wetero otoní qeneyiŋo. Eŋeldo simóye ka ŋuro ewo qu eyiŋo. Naru kande kora kitemboro kapusa yokoro simóye ka Josep Maria do owí Yisas eyiŋo. Tamóni Anututo yoyote. Yisas yoro yambo yano woro yewero orowiŋo. Yambo yano uni tokoní quro owí Simeon. Yuqa kundiŋi ŋundo kuri Simeon eyiŋo. Ke Kraist qenero koko khumowa. Simeon do Yisas qenoyiŋo. Enendo eyiŋo, uru ka, no imaqeŋemo khumowano. Ataka eŋge tunotete. Toŋenembo uni ka rokó tewo qu ataka qenoteno. Ene soru ka uni kita reka etuye rotoní Israel uni owaye uru ka yunowa. Simeondo kumana yunoyiŋo. Josep Maria o simburí uru ka ŋuro mamana mandene ete qu temukoro eneŋo ende Nasaret no orowiŋo. Simóye potaka qu uru tero yaŋgaŋoní toto. Ene Anuturo sumaŋoní ŋundo wiriyoyiŋo. Yisas ro takomani 12 Josep Maria erakato Yisas yoro Pasowaro naru ka qenowero Yerusalem norowiŋo. Pasowaro naru ka kini tetoní uni eneŋo endemo sayiŋo. Ene Yisas Yerusalem no oriŋo. Josep Maria do sa kapusa Yisas ereweyiŋo. Yambo yano uni kewurayemo otoní qenoro mande etoyi iŋoro sumo yunoro oruwó. Ene mandene iŋoro ko mandeye kumi yotunoro ewo qu ŋuro soriyokoyiŋo. Ewey nemi eraka qenoro soso rewori. Nemimbo eyiŋo, naŋone, ke datero ŋuro noreno ŋundiro tete? Awaŋgepeya nore ke ereweŋgerotero. Yisas do kumi eyiŋo, da ukaro no erewe neroteri? No awando yano kho tero roteno. Ene mande ka ewo qu murí ma iŋo-iŋo. Ene ewey nemimboya Nasaret orowiŋo. Yisas uru tetoní eneŋo iŋo-iŋo ŋuya kome tunoteŋo. Anutu toŋímo simó pare toŋímo ŋuya kome. Ŋaŋga ŋa hamó Yisas eneŋo mandeni. Mande ka ŋa Lukdo nakáŋoyiŋo. Yisas do kho teyiŋo ŋu etuyerote. Yisas. Yisas oruwo quno Pontius Pailat ŋu Judia uniro sopo-sopo koreteŋo. Herotto Galili ŋuro sopo-sopo oruwo. Anas Kaipas eraka woro yeyiŋo uni kundiŋiyi. Anututo mandeni soweyotoní Yon Elisapet naŋonimo umbuyiŋo. Yon ene endeyoro simó pareno mande ero endeyoyiŋo. No wonde yaworeŋoya wetí umbu-umbuwa eya sono kundiŋi kimuyi. No kiŋo sonómbo sono yeroteno. Ŋundiro tetoyi Anututo yeŋo witi andaŋero kape te yunoro yoyowa. Simó pare mera Pita tomó eneno maheyiŋo. Eneŋo umbu-umbuwa wesiyero etoyi enendo Yotan sonono sono yereyiŋo. Ene owoyi sono yereyiŋo Yon eyiŋo. Profet Aisaiando yonlo eiŋo, uni kini mirako uni qura meno ŋandiro eiŋo, uru ka umbuweri ŋuro oreyómo siyoyi, eneŋo ore ŋu yoneneŋo. Ore wiki wakaiŋa ŋu yomo siyino, ore pikipokiri ŋu yoneneŋo. Anutu simó pare yoyoweri uni ka ŋu soweyo toŋí qenewaŋgo. Tapá uni umbu toyi enendo eiŋo, ye sire piyomi simóŋo, o nende toŋí Anutu saŋgirí takawaŋgo? Uni pitete sumo eiŋo, nore datiro tewato? Yondo eiŋo, ke neŋguro era otoní ŋu, ke uni quro neŋguro kini ka ŋu ino. Ke owari moré tetoní ka ŋu, uni otoro khumote qu ŋu ino. Gavman takis tiki yoweri unindo Yon sumo ino iŋo, etu uni, nore datiro tewato? Yondo kumi eiŋo, yeŋombo tiki quro saŋanímo gavman ma yowero. Meyo unindo ŋuya eiŋo, nore datiro tewato? Yondo eiŋo, ye uni yutoro eneŋo tiki khiŋo ma sopiyoro yowero. Ye uni soŋomo kotaqe ero tiki sitoweye ma yowero. Yeŋo khoye ŋuro uri neneŋo yoya uni teyi. Uni simó pare iŋondataqero Yon Mesaia pine? Yondo eneŋo mande iŋoro kumi eiŋo, no Mesaia kini. Enendo eiŋo, nondo sonombo naŋge sono yoroteno. Uni quro namoko umbuwa ŋuro yaŋgaŋonimbo no taka nerate. No kho uni neneŋo kini, eneŋo kheyi koweyi ma andaŋewano. Enendo yuqa kundiŋi te soru toto sono yorowa. Ene meyero gire wiri kowero. Ene gire eŋge yoro yano yero gire soŋo te nombo ma khumowere ŋuno qawa. Asa Yon ene simó pare sono yeretoní Jisus Nasaret noŋgo Yondo sono niriní ero mahe iŋo. Asa Jisus yembáŋero qenotoní sambo yamuko koso iŋo. Yuqa kundiŋi Jisus no nú mumu konditero umbu iŋo. Sambo noŋgo maŋgó quro iŋo, ke no naŋone, no keŋo komo iŋoteno, no wondone pitoto keno. Jisus ro takomani ŋu oni pika kandeye ra tetoní ene Yotan Sono yokororo utoní yuqa kundiŋi eneno aŋe iŋo. Ene yuqambo yoro uni kini mirako toŋe iŋo. Ene naru onipi eraya otoní Satando towoŋo iŋo. Ene yuqa piyomi ŋuro korote iŋo. Ŋu naruno ene owari mane iŋo. Ene otoro kome khumo iŋo. Asa Satando Jisus ya eiŋo, ke Anutu naŋuní tetoní ka ŋu, ke tiki ka etoka o manoŋo iŋo tunoteni. Jisusindo kumi Anuturo mande nakháŋo iŋo mete. Ŋu ŋandiro nakháŋo iŋo, o naŋge nero ma oruwaŋgo, ene Anuturo mande ŋundo yaŋgaŋo yunowa. Ŋundiro tetoní Satando Jisus yoro purí tandaŋaŋgano orero sototo maŋge mera ŋaro kome-kome pitoto etuŋo iŋo. Satando Jisus no eiŋo, mera pitoto nondo yaŋgaŋo ke kunotowe sopowowa. No uni qura inowero meté inowano. Ke komo nono yambo mande te. Jisusindo eiŋo, Satan, ke toŋe, Anuturo nakayane ke o pitoto simburí ŋuro naŋge yambo mande teyato. Satando Jisus yoro Yerusalem no tempel ya saŋaní moré iŋo. Satando eiŋo, ke Anutu naŋuní tetoní ka ŋu pareya u. Anutu eŋel onine etoní umburo koyoro mirako koyewaŋgo. Eneŋo kandeyepo kotoro utoyi tikiyo kurato kheŋge ma saŋgayowa. Jisusindo kumi eiŋo, 아누트로 만드는 ngu야에 깽어 우룬가 아누트 ngu마토 ngo에러. Asa ngunarono Jesus ko Galili meraka ko oroingo. Ene yuka kundingi bo yanganga inoingo. Ene osongo kura onindo matewere ngu teingo. Simo pare onioni teingo. Jesus ndo tamoni yero mande yunoingo. Ataka narunga kutunotete. Anututo onisimo pare sopoera teku namo kombute. No wonda yaorenga mande mesarango ingoi. Oni enengo mandeni mera pitetomo ere endeaingo. Oni Jesus wo yokoingo. Jesus do yudara yoru yano uro simo pare mande yunoingo. Nasaret endemo kuri Jesus nguna ote urunga teingo. Enengo murini ngungandiro. Kando naruno ene yoru yano oruo. Ene otokero profeta nakangaya mbukunga kandangwero. Ene profet asayaro mbukunga inoingo. Jesus ndo mbukunga ngu yoro wesiero kandangaingo. 우룬가르 유카노 너러테 문더로 꺼내렸더니 앙어 연이노 만대 유노와노 너 수레내렸더니 om부원어구 야비오미모 여커야 사이 덩에 기링어무 메라케너왕거 거울에 안당웨림버러 너 om부원어구 만대 에타웨 어니 비터또 나루 꾸라노 우룬가더 너원데 이테유노와 시모파레 얌보야노 어루원거구 지서스 캔넌당에잉어 Jesus ndong andire eingo anutro mande ataka enge tunotero orote kunga oni pitoto mandeni tuno orenge wo kunguro sorio koro eingo ene Joseph nangoni pine. Jesus ndo eingo yendo mande nono ewango dokta sainge yomosio da korende tamoni mo okura matero ko pitoto kapenamno prophet oni ende tamoni mo maya tengo. Simo pare yambuyan oruongoku mande kangu ingoro sangiri teingo enatokere Jesus towoingo. Jesus owero uro kempemo wengeremo teika undi ero ngundiro teingo. Ene keura emongo kintero tangaingo. Ene Nasaret yokro Kapenam nguna ende owoi Galili nguno uingo. Ngunaruno monindo Israel simo pare yanganga sapoireingo. Ene tiki owoinga yunororuongo. Israel simo pare ko우링어로 메사야 엄부로 여였더니 너레 로모니 간데모 마 oruato. 나루쿠라노 예수스 가리리 소노 공행어 답변모 티카더니 simo pare 만데 에튀레레 유노인go. Ene wango eraya 케노더니 소노 타마코 오링어. 어닝우 이소르시 소노워잉어. ene wango kura sangani moreingo. Simburingu Simon. Jesus ndo nguya owoi Peter ewo. Jesus ndo Simon Peter ewo wango potaka wosotaka sono keuroki oroni. Wangono pipitero onino mande etuireingo. Tapangoni owoi okotengo kungu ene owoi Farisi. Jesus ndo mande atingai eingo. Oni metemingo tengo kungureingo. Narukurano oni era tempel no yempangwe roroingo. Oni kura Farisi kura tiki yoingoni. Farisi oninga ene tikaro ngandire yempangweingo. No esoso teteno anut no oni kitare kangundiro kini. No o masorengoro ngure esoso teteno. Tiki yoingo ninga ngundiro kini. Tambu eraya owari rokotero oroteno. Oyateno kukuranange kunoteno. Enen kapmalo peye yoingo ninga ku oriro kanduno tikaingo. Ene samposna tonge tewero oimo nguro pako tero yembongaingo. Anutke noro no wonde ite no wititoto. Yeno eteno, tiki yoiŋo oniŋga Anututo etoní yano orowó. Farisi ka kini. Oni piŋami okoro kotu tewa. Oni piŋami ma ete qu ene piŋami toto. Yisasndo Saimon iŋo waŋgo yoya sono keworoko orowó. Si oroŋoya isoyoyi. Saimondo iŋo urú ka nore suwono si oroŋoyoto qu iso qura mahiyoyiŋo. Ene kete toyi ŋuro asa towoŋoro oroŋowano. Ene ŋundiro tetoyi isómbo si ombóŋowero teyiŋo. Ŋundiro tetoní ene topo kuriye waŋgo qura saŋanímo oru woŋgo qu ŋu neko yeretoyi omburo iso si ka qu wosoyiŋo. Ene omburo isoyoro waŋgo era-era yetoyi aŋero orero sono newendemo uwere teyiŋo. Saimon Pita ko oni kitare ka ŋuya iso owéyinga qenero ene soriyokoyiŋo. Saimon Pitando Yisasndo o teu qu qenero ewo urú ka ke noya kaya toŋe, no witi toto oni piyomi. Ke ma soso rewero, Yisasndo Saimon iŋo, ataka ke oni simó pare yoyowa. Naru kurano Yisasndo oni simó pareno mande iŋo. Ye nono ombuyi, ye kowuri koroworo kiya yeteŋgo qu. Nondo ye kheŋeŋo yunowano. Kho ka ye yunowano qu ŋu kowuri kini. Ye no khe nereyi, no muríne imaqeyiŋomo yeŋo kapoye kheŋeŋo yunowano. Yamboya ŋuro tapaŋo ka, owí Jairas, Yisasno umbuyiŋo. Enendo meno iŋo, no nambone khumowero namoko. Eneŋo takoma kandeyera khe kitemboro eraya. Ke ombuya kandeke yetoka ene kheta oriní. Oni kura umburo iŋo, ke namboke kuri khumote, o etuyereŋo oni kho ma inowero. Ŋu iŋoro Yisasndo iŋo, ke ma soso rewero. No wondeke hamó tení, ene meté tewa. Yisas Jairusndo yano orowiŋo. Oni simó pare simóye ka ŋuro sendómo quro tero ruwoŋgo. Yisasndo oni eneya ma uwero ero ene Pita, Jon, Jems ko ewey nemi ya newendemo uyiŋo. Yisasndo iŋo, ma sendowero, ŋama khumoyiŋo, ene wetero rote. Ene kandeyi towoyiŋo. Ene iŋo, pare puniyo ke otoqe. Kapoyi umburo worokoŋotoní ene otoqeyiŋo. Yisasndo iŋo, owari kura inote ka neni. No mande yaŋgaŋo eteno oni kurano o tunoteto qu mahewero. Kotiusna Yisas ororo oni kura tiki yaweri oninga owei Matiu Liwai yapano pipi tero otoní keno iŋo. Jesus ndo Matthew Liwai no eingo no kenero. Asa Matthew Liwai o tokero o pito to yokoro ene Jesus ke eingo. Jesus puri kurano kira evere oreingo, ene nguno anutno kira ero otoni sengeingo. Suwonongo kande eraya kekitemboro eraya enea kotero endea verei. Ngu owae aposel, nguoni ngundo anutro mandeni wesiero mera pitotomo ewango. Kura Simon iso yaingoni. Kurango Andrew Simon Peter koneo. Ngunongu ya James Sebedi nangoni. Enengo kone ya John. Philip. Ko Bartolomeu. Asa Matthew tiki yaingoni. Ko Thomas. James Alpias lo nangoni. Ko Simon Owei Selot. Ko Judas James lo nangoni. Ko Judas Isakariot kotius na Jesus mundioni yunawa. Oni owo inga mande ingawero maero enengo sai nguya yombo siereingo. Jesus ndo kero endengo nino eingo. Ye ango yoni ye oni oni tei anututo endekango yengomu. Ye kumana toto otoro kumatengoku ye kawi ndindi tewa. Ye kumana toto senda tengoku ye yomoi. Ye kumana toto onindo yutoya mande biome toika oni oni tei. Ndakara ye no kenera tengo. 문디로 투나테니가 예 군의 언연이 테이 잉어 우리의 삼번 어라테 잉어이 어시 삼바에 뻥우야 문디로 프로페트 너 테이노잉어 티키테토 어닌가토 앙어이 어닌가르 티키 여잉어무 에네 꾸미 웬당에러 마이네잉어 이사스다 잉어 에네 고고롱어 예 티키테토 어니 잉어 언연이 ng우 ngamerako nganonangge. 예 아타카 요모론 건강어 된거 예 센터로 비엄 대왕거 예 잉언다 테이 어니시모 파레타 어와에 오코테이 강우 어시삼바에포 고땅에 어니로 ngu양운디로 에잉어 예 너로 만드닝어 된거구 예 너에테노 문디어니 너원데 유노이 무리 메테미난게테 예야 비엄이 잉어테이가 구마나 유노 염부리에 테이카 옌벙의 어니쿠라토 카키케 기테 우토닝강우 아사 기테 nguyaureni. 어니쿠라토 토키키로 넹구로 요토닝강우 여코토가 넹구로 nguyayoni. Oni kurato okuraro sumo etoninga komoino. Asa oni kurato kengo yotoninga kokete nene yawero maavero. Oni kiteka to muri metemi keno tetoika nguketo nguya ngundia nange edenote. Ke simo parero ingoteku enento nguya ingotengoku nguro uri yowapine witioni nguya ene muri kome oni kitare kano tetengo. Ko enento nguya ngundire tetengo ngu kome pine. Wititoto onindo nguya ngundiro tetengo. Ke oni kiteka oyunotoi ene Naruto tomo kumimboro ewango. Ke nguro onioni tewa kini witionindo kiteka witioni yunoro ene kumi ereremo yowango. Ene yengo mundioni nowondi teyunoi. Kome teyunoya kumi yunoi ero maingawero. Yengo uri eurunga orengo sampo entemo yoro Anutro simongo tero oruango. Oni Anutne esoso ma tetengo ku ko oni pio pio nguya Anututo ene sumange teyunate. Ye oni kitareka kowe sangawero ma wirikoerawero. Asa Anututo nguya ye ma wirikoerawa. Ye ngundire tetoi Anututo yengo kourie nguya ma ingontutuworo oruwa. Oni o yunowango ku ene pana ye yunowa. Enendo nguya o kome wirikoro yunowango. Tongai kiringo kurato kuraore ma etungowa. Ngundiro tero merena soruwari. Taukaro topoke tongai mo kakau kenoro ete. Tongenge mo tesosi arateku maingau. Pareka to Jesus na eingo. Pareka pisikero nono kuno ingo ngu kumana yowa. Ene Jesus nda eingo. Anutra mande ingoro kea teku ene kumana yowango. Simo pareto Jesus ro mande urunga enengo nange eingo. Kitare kato ene Mesaya eingo. Ene kitare kato kini eingo. Farisinga owoi Simon ngundo Jesus ya ombutoi owari newaro etoni Jesus ndo yo mete eingo. Nguende monguno parekora muri piomi keateku ene ingaoromu Jesus Simon do yano uro owari netengo. Ene pourumi dindingo komenga yoro ombuingo. Pareka Jesus kei tamoni motikaro sentotoni tongai sonoimbo Jesus kei sonowoingo. Enengo tapango uimbo yongurumoro turero pourumi komenga keimo wendoingo. Simon do ngandire ingo. Jesus ngu Anutro ingontutu eingo oni kini. Asa Anututene amo soe ingo tetoni ngu. Pareka ene towo ingo ngu oni piomi ere ingoro ene mpumpua toto ingowa. Jesus nda eingo. Simon, oni era tiki oningato tiki kumimboro yuno ingo. Kurano 500 tangori ko kurano 50. Tiki kumi inawere kini, simburi po kumimboro ma ingo. Onende tiki simburi kanguro ingowa. Simon de ingo, ngu oninga tiki urunga ino inga kangundo. Ke amo ete, Jesus nde eingo, nga pareka nga keno. No yano butawe, kene mo kakau sonowari sono manu no ingo. Ene tongai sono imbo kene sonowate, uimbo yomosiate. Ke no ma turenere ingo. No ompu onuku ene kene ame turero mayo koing. Ke tapane mo pourumimbo masono ingo. Ene pourumimbo wendero kene sonowate. Nguro no kena eteno. Noro nowondi urunga teteku nguro enengo witi mbumbuani andangeteno. Ene onikura witi potaka tetoni ngu ene Anututo newende potaka inowa. Jesus ndo pareka kuno eingo. Kengo mbumbua andangeteno. Nawandake amo teingo ngundo koyote. Ke imake ingo motonge. Oni o newere yapano pipiteongoku ero eingo. Nga oninga one ene weti andangere yokowa. Kotiusina Yisasindo anutro manteni ende ururu pitotomo onisimo pare no wesiero etuereingo. Enengo 12 ko ni nguya saingo. Pare kiteka enea endeing. Ngunongu Maria Magdala, Yohana enengo kamei kusa Erot lo ko oni koreteingo. Susana ko pare kiteka. Kuri ene yuka piomi ko saitoto mu yomo siereingo. Ngu pare ngundo oyoro Jesus ko enengo ko oni oroereingo. Eroto enengo koneo pari yoingo. Yon sonoereng oni ngundo mamanangoro eingo. Eroto yon yoro ya piomimo yeingo. Yon lo ko oni Jesus ndo ko teoku ete ingoingo. Jesus ende namo koro utoni oni kura kumotoni koro rombuingo. Ene pare wapuka nangoni kuranange. Jesus ndo kenoro nowonti teingo. Enendo eingo. Simore 어떻게? 아사 oni kumoinga 갖고 어떻게 ingo. Jesus ndo enenga nemi inoingo. Yapiom moyonde eingo. Oroya yise sumo inoi. Ke nore yoyoweri oninga kupine. Nore kurare tonge tewate pine. Asa yon lo koni eraya ororo Jesus kenoingo. Jesus ndo oni sai kura kura yomo sieroro merambaro toto mu owereingo. Oni tonge kiringo mu yonenero toni tonge teingo. Yon lo koni ndo eingo. Yon do nore surere toni ombutero. Ke nore yoyoweri oninga kungundi nore oni kura sopo watopine. Jesus ndo eingo. Oroya yon no o kenoro ingo teriku eri. tonge kiringo tonge tetengo. Keye biomi mete tetengo. 너와 아몽우 오니오니 대왕고. 시모파레 오인가 엔데 피토토몬고 예수스노 마이잉어. 에네 요루오로 티카토이 에넨도 만데쿠라 에잉어. 오니쿠라토 오이웨 요로 오로로 코노 쿠리에잉어. 문디로 쿠리였더니 꾸민가 어레코 소레더니 onindo wongotoi numbo maere neingo. Oiwoi kiteka mera tikitoto no soreingo. Ene kome oreingo mu ariere ene kumoingo. Ndaukaro sonokini. Oiwoi kitareka kakari keoroko soreingo. Ngu oiwoi kakaritoto orero topegoingo. Oiwoi kitareka mera kome mo soreingo. Ngu kome orero enge owoinga engeingo. Enengo ko onindo sumo inoingo. Ndaukaro ke mande atingayete. Yisasindo kumi eingo. Ye mande kompitenganga anututa sapoerateku etuerao. Ene kitareka mande nange eteno. Kenawera tongetewangoku ma kenawango. Ingawera ingotengoku ma ingowango. Nga mandeka tamonengung andiro. Oyuoingu anutromante. Oyuoi oreko sorowoku simo pare mande ingoingo. Asa satando omburo andangere yoro nowondae amote ingo ngukosiowa. Oyuoi tikisangani ewono kungu simo pare koretere onioni tero nguro koi teingo. Ene nowondae mo amote ingo ngu potaka. Asa kouri kenaro ene ko yokowa. Oyuoi kakari keoroko sorewoku mande ingoro enengo ingontutu keyoro tikisitoitoto oruwere onioni tero ngura ahangero nowonde topengotoni engekini. Ene mera komemo oyuoi sorewoku. Simo pare mande ingoro nowonda metemi mongo keatengo. Ene naru pitotomo kome engetengo. Oni soru karo mawirioro ko yapa nevende monguya mayetengo. Kini soru ŋu tuno yewerei. Simo pare ya nevende mo omburo soru kenawango. O pitoto ataka komputero ongo ingo ŋu kotuisina soru imimo yeni tunotetoni musiamo yewa. Ye komo ingonda teya mande kome ingoi. Oni kurato Jesus no eingo nange koneta pa ke keyawero. Jesus ndo kumi eingo no nane koneta pane ene anutro mande ingoro keero ko tetengo kungu. Narukurano Jesus ndo enengo kirikiri onia wango kura sanganimo orero eingo. Noresono konge ingo anduro ko urore wato. Konge ingo sanganuare oroutoni Jesus wetero kape teingo. ŋu naruno toko urunga tuno teingo. Mundiro tero wango ŋuya sono kongetoni ene ono tewere teingo. Kirikiri oni kundo Jesus yokutoro meno eingo. Urunga, urunga. Nare sono no pumaire teteto, ke maingo te, nare oroero, urunga. Jesus do tokero sono toko etoni imakero kinteingo. Toko ko sono ma tokero ikako teingo. Jesus do kirikiri onia eingo. Ye sosoretengo. Ingo no de amo teingo untano. Asa kirikiri oni ku sosorero enenga nange eingo. Nga oninga one ene toko sono konge ingo etoni mango keye ingo. Asa ene gadara mera ngu gariri sono konge ingo nguno oro ingo. Jesus wango yo korombutoni oni kuram baru piyomi bo yoingo mu ngundo Jesus no muingo. Ene naru pirunga toi kumba maye muingo. Ene oni yoingo mere ware nange wetero oruwo. Oni gangundo mangaru tere eingo. Jesus anut nangoni keno non tao katewa no keno kira eteno okingo manu nowero. Jesus ndo sumo eingo. Ke awonge one no awane ami ewo datiro nguro boru owoinga. Boru gunde Jesus no sumo eingo. Nare soere te mere wenga kini nguno ma wero. Puri potaka nguno po so nero ruongo. Mete nare po no de mo wato. Jesus ndo eingo. Yo undia tei. Baruku oninga kuyo koro ene ororo poku nawande mo wingo. Asa poku kende tera ororo mera piyomi kempe mo sorero sono konge ingo mo sono nero kumo ingo. Po simbukuri ku Jesus ndo ko tewoku kenoro ene sosorero sopiero ende oro ingo. Enende eingo. Ke nore yoka tongeo. Ke mera songo mo tongeo. Oninga ngundo Jesus ya tongero ero sumo eingo. No mete ke ya sawaro. Jesus ndo eingo. Kini ke nde tongeya anututo ke no tewoku ngu e. Kotu Jesus eneŋo kirikiri oni naŋge yoyoro Betsaida ende mo keŋewere oroik. Oni simó pare owéi ka ene yeyoro ŋuro yondoyitero koretero Jesus no tunoteŋo. Ene Jesus ndo sai oni no kho tetoni kenoro keyoro endeyoiŋo. Ene oni simó pare owéi ka yeyoiŋo ŋuro ene nowondí te inoro iŋoiŋo. Oni ŋu sipsip sopo-sopo kini ero iŋoiŋo. Jesus ndo mande owéi ka etu yereŋo. Kitare ka sai totomo yomosi yereŋo. Ŋu saŋga suwotetoni eneŋo kho onindo Jesus no umburo eiŋo. Huru ka ke simó pare yoyokotoka eneŋo endemo saya owari kenoya neya werei. Ŋa mirako ŋano newerei kini. Simó 5,000 ŋuno pare simóye makanda yereŋo. Jesus ndo eiŋo. Ye yeŋombo owari yunote inewaŋgo. Ene nore o manoŋo iŋo kande kura isopopote eraya enendo eiŋo. Jesus ndo o manoŋo iŋo kande kura iso era toworo sambono toŋetero Anutu ŋuro esoso teiŋo. Eneŋo kirikiri oni ku yunotoni ŋundo oni simó pare no paetero yunoiŋo. Enendo kewuroyemo yetoyi oni simó pare owari nero hawoyi endinditeiŋo. Oni piteto netoyi hawoyi endinditemukoiŋo. Ene owari kukumi otoni ŋu yoruworo si kande era keketemboro eraya siriyeiŋo. Naru kurano Jesus yemboŋero oruwo. Eneŋo kho oni ŋuya oruwoŋgo. Enendo sumo yunoro eiŋo. Simó parete noya one eteŋgo? Enendo kumi eiŋo. Kitepo ke sono reŋo Jon, kitepo ke Iraia. Kitepo eteŋgo ke Anuturo iŋondutu eiŋo oni kurimi quro kowoteŋgo. Enendo sumo yunoiŋo. Asa ko ye noya one eteŋgo? Pitando eiŋo. Ke ŋu Mesaia, Anutu noŋgo umbuyiŋo. Jesus ndo eneno eiŋo. Ye oni kurano mande ka ŋa mahewero. No ŋu Anuturo naŋoní ene okíŋo uru ka iŋowano. Tapá unindo kotu nunoro nureyi khumowano. Naru kapusa yokoro khumo noŋgo kho otoqewano. Naru kurano Jesus te eiŋo. Ombuya no qeneroyi oni kurata ewo. No ke orowaro. Huru ka ene koretero neneŋo oni kandeye toworoqo. Jesus nde iŋo. Oni kura ene kho kurano endeyoro ote ŋu Anututo ende ka ŋuno ma uwa. Ene oni kura noro kho tewero ŋu ene eneŋomboro ma iŋowero. Ene keŋomboro keta oruwere iŋoro oruwa qu ke ono tewa. Asa noro iŋoro kho tewa qu ke keta oruwa. Da o metémi kato mirako ŋano kapoke orowewa? Oni kura noro mandene ŋaro oímo yowa qu no oni naŋoní turi taritoto ko awaro eŋel kundiŋitoto umbuteno qu naruno no eneya oímo yowano. 너 아모 예네 테노 예 기타레가 디카 땡거구 마쿠모잉어모 아누트로 엔데 게땅강우 케나왕거. 나루 칸데쿠라 기템브로 카푸사 여코로 이사스도 피타, 옘스, 연, 여여로 에네야 풀이 아우노 어레로 옘벙어이뇨. 크리크리 어니구 쿠파이라트네 외레이뇨. 이사스구나 옘벙을 어떠니 어무쿠문덩어 꾸라트로 두노테이뇨. 에네 어키상운디로 두노테이뇨. enenga thai kumba sarai soru yawari ngundiro. Prophet Eraya, Moses ko Iraya, sampono turi tari toto tunotingo. Ene Jesus Yerusalem no kouri tunotewa ngu anutro ingon tutu ere ingo ingo. Pita ko topo keringo toto were ere teingo. Asa ene tongetero Jesus iro turi tarini ko oni Eraya ene dikaingo. Ene yeyero sosoringo. Pitando Jesus no eingo, ene maingo ronguro ngundire eingo. Urunga, nare ngano oruere ingu kome, nare mete tokoto to kapusa yewato, kura kengo, kura Moses ro, kura Irayaro. Pitando mantengu ewotoni, kopore kura ombura topere ingo. Menonga kopore nevete mongo eingo. Ngano nangone, no ene roko tewono, ye komo mango ingoi. Jesus ndo yangango ero o kenao goku oni kurana ma ewero. Oni nangoni mere yokoya toketoninga ene mere yokoro otokengo manteka nguro eya ingoi. Ene puri mongo buro simo pare yeye ingo. Oni kurato Jesus no meno ingo. O etuere ingo. Nangone keno ene nangone kuranange. Boru piomi kurate ne yoro mere norongo ingo. No kengo ko oni no oe ye tawe, enendo ma oe ingo. Jesus de ingo, simo pare, no onde amote ingo ngu kini. Narun tatire yeya otoro yengo kouri koro ano. Nangonge yeya ombu. Ene ombaro kakundo Jesus kenaro sototo mange simoen kaku yangango wengkere motoni merako sakakate ingo. Jesus indo ombaro kakenaro ingo. No kene teno, ke simoen kanga yokaya tonge, kotus na kene no mawero. Ngu naruna nange simo orenga ku mete teingo. Simo pare pitoto anutro yangango ni kenero sorio koingo. Jesus ene sunange songo oriro kororo nguno yempongero ringo. Ene yempongere yokotoni enengo kirikiri oni kurate ingo. Urunga yempongere muringu etuero yondo teingo ngundiro. Jesus nde eingo yengantia yempongei. Awa kengo wongengu komo kuntingi orini. O pitoto komo ombuyarini. Norengo wari narutoto poro yunororwa. Norego bumbu antanga kapete yunaya ngundira nange oni songombo norene tetengo ku nguya kapete yuno. Nore yoyoro toto no maya yawero. Opio mikurayo kote norena maambuero. Jesus nde eingo, sumo etoi ene oyunowa, o erewero ye kenawango, yamukutoi ase yamukokoso yunowa. Oni pitoto kira erokoko oya tengo, oni o erewero ene kenawango, oni pitoto yamukutoi ngukoso yunowa. Ke awaenga naongepo isoro etoni ke mete sirenga yoro inowa, o ene kotori mindia por etoni pute koroka yoro inowa. Ye oni piomi bo yengo simoe o komemi yunotengo. O pitoto ngu awae sambo noroteku ngundo yuka kundingi yunowa, nguro sumo etoi. Jesus nde eingo, ye o neverei o toi kumban tewere nguro ma ingawero. Suki oruwereka urunga, ngano owari ko toi kumba ngukini. Ye nu yeyeya ingoi, ene kotero owari mamiro, ene owari enge yoro yana mayetengo. Ene anututo owari yunote. Yendo amo nu popoti takaeratengo. Ye kurato keta orwere naruni mete soweo apine, yendo o popote ngundiro ngu matetengo ku, ndao kore ye ngundire ingondutu tetengo. Ye so irosara nga yeya ingoi, ene kotero toi kumba matetengo. Kuri Solomon toi kumba komemu teingo, ene irosara ne ngutakate. Kingo so anututo kome nakaerate, ene ataka oruango yangeni kumoango. Tatiro tere ye kome sopoerate. Ye nowondae amo teingo potaka, nowondae amo ngu sail yuwe ngundiro. Ye teka ngaya ewango, uringa toto ukeya wente no uya nguno tika, etoi mango e keyawa. Narukurano Jesus indo enengo ko onino eingo. Onioke, onikura yoro witimbumba murimo yewa kungu, onioke orengo. Ene tiki urunga pongeimo kosiero wenteine orongoi. Ene onikura yomburio toni ko witi matewa. Anutra ende kangu ndao kangundiro, ngu ngandiro. Kopi yuoi onikurate yoro enengo kono mingo. Orere te urunga tetoni numbo maero takio kambine mo teingo. Parisionia etuerengoni ngutoto pokuoingo. Tao kare ye wititoto oni ko tiki atengo kuya one tengo. Jesus de ingo. Oni kowe metemumu dokta nguno maro wango. Sai oninda nange. No oni nenengo anuti aratengo kunguro maambuingo. Kini no wititoto oni nguro mbuono. Oni kurate ingo, ke anutrende ngurete ingo wato. Jesus de ingo, ye maso sorowero, watapotaka, awando oni oni terende ka yunowa. O pitoto sowe ya tiki ya angoi oni yunoi. Ye si ma piti werei ngu yone nengoi. Ye sambono sito itoto oruango. Nguno yakaka onindo ma yowango. Toumbo ma yeni piom yewa. Yenga nowanda suoi sano nguno sito i kendire orwa. Asa Jesus ndo pareka baropo topuri wimbui mo waro kongoro takoma 18 oruoku, ene pengo pengo tero nenengo mati kaingo. Asa enendo eneno eingo, pare kenga sainge kintete. 소도토 망게녀 터케로 네네거 티카로 있어서 테러 아누트 빙아미 에로코잉어. 얌보야노 타팡 어니더 이사시아 상기리 테러 잉어 칸도 나루 노니 요모시에라데. 에네데 여우르너 에잉어 코테베리 나루ଙ୍ଗ우 칸데쿠라 기템보로 꾸라난게 ngu naruno mai sabat naruno mamaewero. 이사스도 마데 구미 에잉어 예 고땅 여니 예 ngombo 칸도 나루노 무루마카우 보 동키 여여로 사르 소노 유너 된거. 아타가 에브람로 소웨닌가 세탄도 타코마 18 코시에로 오루wo. 에네 메테 사bat 네 요모세와to. Asa Yisa soroutoni site itoto oningato sumoinengo. O etuering oni kome non tao ka tero suki oruano Yisas ndo sumoinengo. Tatirong uro noya oni kome ete anut nange oni kome. Ke mande ingote erambaresa muringa kome sapowo. Oni mayurero yakaka matewero kotange maawero awange nange tange moto. Enende ingo mandengu simoe mongo kere yatenga. Yisas de ingo ke okuranange mate ingo. Opiteto soweya urini angoi oni yunoya ke samboende mo sito itoto ke ombia no kenero. Asa oninga mande kangu ingoro ene kouri ingo ingo. Yisas de ingo oni tiki sito itoto samboende mo mauwango. 하메링운도 더위때베레 땅에 와레 우와 에네 티키테토 어닌도 우에레 거우리 에네 수모에잉어 어넨데 에네 케타수키 어루와 이사신도 꾸미에잉어 어닌도 마테베레 ngu아누투토 메테테와 에넨도 수모에잉어 따오 나룬가노 여여웨레 ombu와 이사신도 꾸미에잉어 아누트로 뚜리 따르니 시모파레 땅에 뭐 마케나왕거 어니쿠라토 마에와 케노이 안두시나 옹아시나 tao karo anut nawa de marate kunga. Asa Yisas ndo ko oni kuna ingo. Naru namoko tetoni kouri omburo wiriero toni ye oni nangoni kenawero ingo wango ku ene ye ma kenawango. Oni nangoni ko ombuwa kuno ngu kusiro po soru tete kungundiro sambono tewa. Ene koretero kingo uruka yoro merako simo pareto kotuinowang. Ngu naruno rom tapang onindo naru songo mo simo pare muri piomi tetengoku teomu konditero poroere ingo. Yisas nde ingo enengo simo pareto mango makero ene toworo rom tapang oni yunotoi urei kumowa. Ene enengo kuoni ngu ma ingaongo. Naru kurano mamana o etuereng oningato Yisa sumoinoro towawero eingo. Etuereng oni datiro terokoko no ketaruano. Yisas nde ingo mamana mandeno datiro nakango ingo. Oningato kumi eingo. Ke komo no ande ke pitoto kengo anutino. Kapo ke koyangango ke ingontutu ke kengo boro ingo teku topo ke boro ingo. Yisas nde ingo. Ke amo ete ngundiro tere ketarua. Etuereng oninga ngundo noni nenengo ingo ingo. Ene sumo eingo. Oni ngutopone. Yisas ndo mande atinga eingo. Oni kura Yerusalem nongo Yeriko wingo. Yakaka oni durei kumoere teteni yokora saingo. Anutro wore yeingo oni kura ore kero uro kenoro takara tonge ingo. Yamboya kirikiri oninga uingo. Oninga kenoro ene kitesenango takara tonge ingo. Oni ene ya masie tengo kungu ore ka kero ombuingo. Samarianga ene oni ureingonga kenoro no wonde tero ororo yomosia ingo. Oni kapusaka onengu oni yakaka oni ureingonga nguro topoi. Etuereng oninga ngundo eingo no wonde teingonga ngundo. Ke oro ya ngundia te Yisas do eingo. Simo pare simoe popoti yoyoro Yisas tangemo maitoi Yisas ndo kandei tapaeme yero kira ero kumana yunawerimboro. Ene kirikiri oninde yeyoro sangiri tero mangaru yerengo. Ene Yisas ndo simoe ku nekaereteni tangemo butoi yotoro kumana yunoingo. Enende eingo. Simoe popo tiŋuwi yoyoteika nono umbuyi. Ye mako yerewero. Anutu re ka ŋundiro simoe ŋuro. No yeno hamó eteno. Oní ene Anutu newende hamó ma iŋote qu ŋu simoye popo tipo teteŋgo qu ŋundiro ma tero sambono ma uwa. Asa Yisasya kho oníya Yeriko ende namoko mahero oní toŋeyi kiriŋo ka owoyi Bartimias, ewey Timias, ene ore tapémimo pipi tero oro sumo tero oriŋo. Simó pare mahete iŋo-iŋo. Ene sumo eiŋo, ta oka teteŋgo? Ta oka mahete? Onindo eneno eiŋo, Yisas Nasaret oni mahete. Ene Yisas ombute etoyi ene meno yaŋgaŋo eiŋo, Yisas! Yisas ene iŋoro tikaro oni toŋeyi kiriŋo ka yoya ombuyi. Toŋeyi kiriŋo ka etoyi ombuyiŋo. Ke otoqe, ke ŋo meno ete. Dewit naŋoní, noro nowonde te. Ene namoko ombutoní Yisas do sumo inoyiŋo. Ta oka keno tewano? Ene etoní urú ka no toŋetewero. Yisas do eneŋo nowonde teyiŋo. Yisas do eiŋo, toŋeteya keno, nowondeke hamó ŋundo meté tete. Bartimeus do eiŋo, no toŋeteteno. No meté o kenowano. Anutu owei okoteno. Oni piteto ŋu kenoro ene ŋuya Anutu owei okoyiŋo. Bartimeus ene Yisas kero Anutu no esoso teyiŋo. Yisas ene Yerusalem oreyiŋo. Ene simó pare mande etuyereyiŋo. Asa kho oni qu soriyo koro ene kheye iŋo qu soso reyiŋo. Pitando iŋo, nore sito inani yokoro ke kheŋgerero endeyoteto. Yisas do eneno iŋo, oni kura eneŋo ya pareyi o konepeyi ko ewenemi o simóŋo noro mande ŋaro iŋoro yokoro kho tetoni asa Anututo o woyinga ataka inowa. Kotuisina ene keta suki-suki oruwa. Yisas Yeriko endemo utoní oni kura tiki yoro oruwo, owoyi Sakius. Ene Yisas khenawero áŋero teyiŋo mu ene Yisas ma khenoyiŋo, oni owoyinga ŋuro. Ene koretero ororo teka orero ŋu noŋgo Yisas khenoyiŋo. Yisas umburo ene auno toŋetero Sakius khenoro iŋo. Sakius, sototo umbu, no ataka kete yano oruwaro. Noro yano? Sakius ndewo. Ene mirako umburo ene oni tero Yisas yoro eneŋo yano rowiŋo. Oni piteto khenoro saŋgirí tero pokuwore iŋo. Ŋa oni ka ŋa umbu-umbuwato to oninde yano uruworoteŋgo. Sakius do urú ka Yisas newo. No o piteto wesoworo kumi aŋoyi oni yunowano. Oni kura kanáŋo ono tetoni nopana tambu namora yunowano eiŋo. Yisas nde eiŋo, ataka ke ko keŋo simó pare Anutu to umbu-umbuwanoŋgo yoyote. Ke hamó Abraham naŋoní. No oni naŋoní oni ono tere oroteŋgo qu kho yoyowero umbuwono. Yisas ndo kho onino kowuri eneno tunoteweri ŋuro eiŋo. Iŋoyi, nore Yerusalem no orewato. Profet onindo oni naŋonímboro o nakháŋoyiŋo ŋu eŋge yene tunotewa. Ene toworo Rom oni yunowaŋgo. Ŋu yomo inoro mande piyomi ero oímo inoro mukhendoŋoro utoro ureyi khumowa. Ene naru kapusakomo ene kho keta otoqewa. Asa Yisas Yerusalem namo kombutoní oni pitoto Anutu ne soso tero owoyi piŋami ero oni tero o onindo ma teweri mu tetoni keno oŋgo. Oni pitoto meno ero Anutu to kumana sopo inowa ene urunga owoimo opute. Sambono imakeingo ko Anuturo turitaritoto. Farisi oninde ingo, keŋo kowoninga eto kario koi. No ye namo eteno, ene nene tetoingu arisa tikinga eneŋombo mokurowaŋgo. Yisas nene ingo. Ene Yerusalem namo ko omburo Yisas ndo ende keno ingo. Ene sendo ingo. Enendo eingo. Simo pare enengo mande ingowerei. No ataka yeno eteno. Tauka to nowondo imakenga yunowa. Ene ataka ye maingo tengo. Narukurano yengo mundi oni omburo epe uruero payaerero meresero uro ye pitoto yurowango. Ye yomburiero yengo simoe nguya. Ene tiki kura yokoto i kura sanganimo maarua. Taukaro ke watai kini. Anutu to ke yawero ombua. Yisas indo Yerusalem yambo ya nevende mo uingo. Ende sina kuminga ene oni kitare kato urungano yambo mande tero oruwere musio. Ene o soweo tengoku onindo musio gano o sowero oringo. Ene nusa ko waru yewere soweo ingo. Ene tiki yaorengoro paetero oringo. Yisas indo o uriero tetoi yeyoro oiretoni orero sai. Yisas indo enene eingo. Anutro mandeno ngadirete. Anutre yangu yempang were musio. Ene yende ye yakaka musio tunotete. Kapang oni korete ingo ko mamana mande etwere oni ururu itareka Yisas indo yambo yano kote oku u ingoro ene ure kumawero ore erewe ingo. Ene rom oniro sosorero enendo oburo yambo ya yonguriero ko enengo meraengu ya yowango. Tapang oni pitoto yoruwa ingo. Kayapas tapango korete ingo. Ngundo enene eingo. Ye ingontuti e kini. Nganti ya kenoi. Oni kurana ngepo oni pitoto poro kumowa. Kintetoni merako simo paringa pitoto ona tewango. Ngutako mano ene sopo urunga oruwo. Ene ngantiro eingo. Yisas indo anutro oni pitoto poro kumowa. Yuda tapang oni enengo sosoringo. Taukaro oni pitoto enengo mande ingowero yangango yeingo. Ene ore kura ma keno ingo. Ene oni songo soeetoi Yisas kenondangero tatiro ore kano towro urei kumowa. Ene Romlo sopo nguno Yisas towero eingo. Yisas indo yambo yano oni yeyotoni tiki kondomo yeingo. Tiki toto oni nguya tiki urunga yeingo. Yisas indo ene pare wapu angoinga nguya kenoingo. Ngundo tiki popoti era yoro yeingo. Enendo eingo, no yeno eteno. Nga pare angoi wapu kangando oni takaerero tiki urunga yete. Oni pitoto tiki potaka yetengo. Ene yano tiki urunga rote. Ene ang'o ipare kangando ene ngo pitoto yete. Ene tapang oninde eingo. Oninde keya etoni nga ko ngatete. Isasindo eingo. Nonguya ye sumo yunawero. Yondo sono yerenga ngu anuturomu ngundi oniromu. Enengo nange mande eingo. Nore ndatire wato. Nore anutunongo ewato ku ene ewa. Tatire yonno nowanda amokini. Asa nore onino ewato ku simo pareto tiki yoro yurewango. Ene yon ngu prophet. Asa mande kumi Jesus ne eingo. Nore watai kini ndanongo maeo. Nonguya yeno mae wano. Ndao oningato ko nunotoni teteno ku. Jesus ndo eingo. Asa ene mande atingaenga onino eingo. Oni kurato wine konga tero mingo. Ene oni kitare kato sopoa koi tei ero yokoro tongingo. Wine enge yawere naruno ko oni kura soetoni wine enge yawero orowingo. Ene ko oni kundo ene utoro sureetoi kingo orowingo. Ene oni kura soetoi orowingo. Asa ene nguya ngundiro teingo. Ene utoro oima inoro owetei kingo tongingo. Oni kapusaka ku soetoi ene nguya ngundiro teingo. Ene nguya utoro wosoro orongoingo. Ko simburipo ingondudu tero eingo. Non datiro tewano nangone sureatawe orowa. Ene kenoro mango ingowango. Oni kundo ko simburi nangoni kenoro enengo nange mande eingo. O pitoto enende yowa. Ene ure kumowa. Konganga norenga yowato. Ene owero utoro urei kumoingo. Ko simburipo oni ku ndatiro te yunowa. Eno mburo oni ku yureni kumotoi. Konga oni songo yunowa. Anuturo mande norote ku ngunde ete. Ya nongini ku oninde yoko ungoku ene ataka nomoni nongini orote. Oni pitoto ngu sanganimo sorero utokewa. Ene oni kura sanganimo sorewa ku ene utoro yeni sosorango yewa. Tapang onindo sumo eingo. O etuireingo. Ke amo mande ero etuirote. Oni koe nange ma kenore ingote. Ke nowonda e kenoro anuturo murini kenote. Ke norene e anuturo muri takaro kaisa tiki inowato o ngundi kini pine. Jesus nde ingo Rom tiki ka etunerei. Jesus watai ene kotange ingo. Ene ingondutu e piomi. Tiki kura yoro inote kenoro sumo eingo. One kapo kapo iko owo yorote. Enende eingo kaisaromu. Jesus nde eingo. Asa kaisaro ongu kaisa inoi. Asa anuturo ongu anutinoi. Asa ene ngundira ingoro ene mande kura mae ingo. Naru korete ingo o manongo ingo naruni namoko owo pasowa. Jesus ndo Simon Peter yon eraka sureeroro ngandiro mande eingo. Yari oro ya pasowa yomoso terika nore nguno o newato. Nore ndano yomosia waro ene sumo eingo. Enendo eingo. Oninga kumbene sono mondoro yari yeyowa. Keya oroya yanende mouri. Ya kumi auno etuirawa yari nguno o yomosiori. Ko oni erakaku o kenaoriku Jesus nde ewo kungundiro tunote ingo. Suwatetani Jesus ndo enenga ko oni ya o nevere yapana pipite ingo. Jesus ndo eneno ingo. No pasowa yeya nero kouri urunga ngu korowano. No yeno eteno. No ko yea o manewano. O te anuturo endeka nguno uro o newano. Asa Jesus ndo wine sono topaka yoro anutno esoso teingo. Asa enendo eingo. Nga yoya pae te anei. No yene teno no wine sonoi manewano. Anuturende ka nguna newano. Asa ene o manongo yoro Anut na soso teingo. Ene enengo kuoni yunoingo. Nga yoi nga nenengo kowene ye orawere ingo yunoteno. Nga neya noro ingon tututea ori. Nga sono topaka noro situtarone. Sungi anututo ye oroeroro wentateno. Yengo bumbua antange berimboro. Ene nga yapakano oninga yo tuneroro mundioni kandemo yewa. No oni nangoni anututo ewoku ngundiro kumowano. Oni yoke oninga no yotunerateku. Enengo kuonindo enengo nange epekeno keno tero oneya etepine. Ene sumo tero onendo nguo kangutewa. Jesus ndo eneno eingo ye kuoni ngukurato. Jesus ndo eingo oni urungangu simore ngundia teni tapangoni komokooni. One urunga owari nero pipitete kupine, yomosiate kupine, owari nero pipitero ngapine, ye keuraima no kooni. Ye toto naruno ma noyokrosaingo, awanto samboro yangango nunaoku atakanguya mete pipitero onewato. Yapa mete mo pipitero Israel sowe 12 murie wirikowa. Nga suwono noyokoro sawango, anutro mandeno nakangoingo, no sip simburu utoi, sip sosorero songo sawango. Ene no kotu otokero koretero ngariri orowano. Pitando eingo, no ma tongewano. Simon, Simon, Jesus nde eingo. Setando ye kuoni toeroro pokuoro orote. Ene nondo yengo yembongeteno. Simon, kengo no andake mayomburiawero. Ke yaorengoro nono ombuya topokuri ke yangango yuno. Pitando eingo, urunga, no keya yapie mororo kumoaro. Jesus ndo eingo, no kene teno pita. Kotori maingo mo ataka ke tambu kapusa no watai kini ewa. Jesus ndo ne sumoyino ingo. Ye sainga naruno tiki si ke kowei o kuraro ingo ingo. Kini enendo eingo. Ene ataka enendo ete. Tiki si yoi. Ene ke tuke kini tetoni kengo nenguro soea kura urio. Anutro mande noro eingo enge tunotete. Ene mbumbua toto nguro eingo. Enendo eingo. Ke no urunga. Tuke era nga. Jesus nde ingo, mete nguni okoi. Waro ye ingo nindo Jesus urei kumawero. Satando Judas Iscariot nevendemu ingo. Ene Jesus ro kuoni kura. Jesus ori purimo yembongero tete kungundiro. Enengo kuoni ya ori ingo. Konga owei Getsemani Judas ene watai. Jesus kuoni toto yembongetengo. Jesus ndo eneno eingo, ngano pipitea oteika no yembongewero. Yembongetei toto no witi matewango. Judas Iscariot ene tiki tangori tope kapusa yoro ene Jesus mundioni yunoingo. Jesus ene watai ene mbumbua toto simo parero kumowere naruni namo kombute. Enengo kuoni yoyokoro ene oriro koi ororo poto ondokero yembongero ruo. Awa, o pitoto mete keto tewa. Keto mete toingu, no wonde itea, keto nono kouri okingo, keto andange nuno. Ke noro ingondutu makayawero. Kenging tutunange keyawano. Asa 3번의 앵어린가도 엄부로 어러웨러 양강어 이너잉어. 이세스 거울이 잉어러 옌방에러 어떠니 너스리리 우룬가 시뚜따로 운디러 두너데러 엄부러 메라고 잉어. 에네코 엄부러 에넹어 코오니 그 예였더니 외테러 오링어 나완데 비엄이 예더니 이서스데 에잉어 예 외테러라텐가 어떻게 옌방의 다우가로 도도너 소래왕거 육한버 잉어와 에네코에 나님버 역거데 에네 만데 에네너 에웨러 마잉어 잉어 메테 에넨데 잉어 나룬가 거부테 케너이 어니 낭어니 분부하도 어니 간대뭐 나의 된거 어떻게야 걔너이 문디어닌가 구원부테 유다스도 매연이 어워인가 여루어로 엄부잉어 에네 더리게 숨기구라 타방어니 유너로 에잉어 에네 이서스도워로 두레야와 이서스도 에잉어 유다스 게 어니 낭어니 여러 두레여로 문디어니 유너테 구원인데 숨어잉어 우룬가 메테나레 두께빠 유래와터 비탄더 그리그리오닌가 소테이 타카잉어 이사스더 비타마 마낭어잉어 깽운디라 마테베로 두께 무시어마예 이사스더 어니 소테이 가꾸 떠워더니 아사 메테테잉어 아사 이사스더 타방어니 군에잉어 예야카카 어닌가 떠와웨로 ng우러 두께 서퍼러 또또 마이텐거 나루피토토 얌보야너러 테토 ngu노마노토웨잉어 에네 아타카 옌어 나루 세탄로 양강어니 두노테테 nga만데 nga 프로페트 어닌더 에잉어 구 아모 두노테테 에네어 코어니 구 서서레러 에네 여커러 사잉어 어투 어닌더 이스스 떠워러 어로윙어 피타 에네 케라러 어리러 거의 어로윙어. 에네 여러 타방어 우룬가 군대야노 우잉어 매연인더 캐너러 에러 요모이네잉어 에네 우터러 무켄덩어러 데잉어 피덤부러 떼카잉어 당게이모 비비테잉어 포파레가더 에네 꼬메꼬메 캐너잉어 에넨데 에잉어 ngaoninga Yesus toto endeoingo. Simon Pitando eingo. Pare, no ene watai kini. 메연인더 이세스 요모이네로 만테 비요미 에러 염부리에잉어. 나루포타카 어테 어니 구라토 피타 케너로 에잉어. 깽우야 에네 케이목 어니 구라. 피타한테 에잉어. 키니 어니 노 키니. 나루포타카 어테 어니쿠라토 피타노 칸디시스테로 에잉어. 어닌가가 에네 이사시아 엔데로 오루오. 에넨가리리오니. 어니 노와타이 키니케토 만테카 에테쿠 피탄도 에잉어. 에네 이사신데 야오랭어로 피타 꼬메 케너잉어. Asa Simon Peter do ya musie yokoro ene ente oreingo. Ene mande eworomu ngu ingoingo. Asa kotorima eingomo ke ewa no maingo teno tambu kapusa ewa. Simon Peter oimo yoro sendoro piyomiteingo. Ŋuno Judas Isakarioto Jesus yoro mundi oni kandemo yunoingo. Ene watai Jesus mandeno otoní ene nevende yaoreŋoro tiki taŋgori tope kapusa ka qu yoro ororo tapaŋoni yunoro eingo. No piyomi tero oni metémi ka yoro khumono yeteno. Datiro nore ŋuro iŋowato, enendo eingo. Ŋu keŋo o. Judas do tiki taŋgori qu yambo yano oroŋoro yokoro ene ororo eneŋombo poŋeporo tero khumoiŋo. Meyonindo Jesus ureiŋo. Ene toŋeyi topeŋoro eiŋo. Iŋondutu eiŋoní. Noreno e, onendo ke kurote. Asa seŋetoní Jesus yoro mande wirikoyiŋo onino orowiŋo. Mande wirikoyiŋo topaŋoní etu yereyiŋo ko mamana mande eiŋo oní mahero yoruwoyiŋo. Ene Jesus ureyi khumowero mande kosiyoyiŋo. Enendo eiŋo, noreno e, ke pine yoyowero oni? Jesus do eiŋo, nondo yeno etowe, ye nowonda amo ma tewa. Asa nondo ye sumo yunotawe, ye kumi mahewaŋgo. Ene ataka oni naŋoní Anutu kandeyi kondoyisina piŋami toto pipi tero oruwa. Enendo sumo eiŋo, ke pine Anutu naŋoní? Jesus do eiŋo, ye amo eteŋgo, no naŋge. Enendo eiŋo, nore oni kurato ma etoní iŋowoto. Noreŋombo enendo etoní iŋoteto. Oni pitoto otoqero Jesus yoro Kaiapas do ya yokoro orowiŋo. Ene Jesus yoro Pontius Pilato yano Rom tapaŋo oníka ŋuno orowiŋo. Pilate eneno oretoní enendo Jesus yeyi Pilate toŋímo tikayiŋo. Pilato ene sumo yunoyiŋo, ta o mande ka ŋa oníka ŋano eteŋgo? Enendo eiŋo, nore kenotaye ene piyomi tete. Eneŋo iŋondutu piyomi ka ŋundo oni yomburi yerate. Pilato eiŋo, nondo iŋoteno qu oníka piyomi qura ma teyiŋo. Asa enendo eiŋo, ene onino ewo tiki takis ma tewero. No Mesaya sopo-sopo. Pilato Jesus no eiŋo, ke sopo-sopo? Ke Juda oniro sopo-sopo? Jesus do eneno eiŋo, keto ete qu ŋundiro naŋge. Simó pareto eiŋo, ene Galili no tamoni yero asa ene ŋano mahewo. Asa Pilato ŋu iŋoro ene sumo yunoyiŋo, ŋa oníka ŋa Galili noŋgo? Asa ene Jesus Galili oni etoyi iŋoro ene soweyotoní Herot no orowiŋo. Ŋu naruno Herot ŋu Yerusalem no oruwo. Herot ene Jesus kenowero oni tero oruwo. Daokaro ene mandeni naŋge iŋoro oruwo. Heroto kuri naru piruŋga Jesus do o tetoni kenowero iŋondutu tero oruwo. Enendo sumo owoyinga etoni Jesus mante kumi qura maheŋo. Waro yeŋo oní ko mande etuereŋoní ŋundo Jesus no umburo mande eneno yaŋgaŋo eyiŋo. Asa Herot ya meyoní pitu to Jesus yomo inoro mukhendoŋoro yomburyoyiŋo. Asa ene neŋguro piru ka yoro te inoyiŋo. Asa Herot to Jesus soweyotoní ko Pailat no oroyiŋo. Pailat to tapaŋoní ko simó pare etoní mahetoyi eneŋo iŋondutu eyiŋo. Yendo oníka ŋa yoro nono umburo onika naerote ero eteŋgo. Ene piyomi qura ma teyiŋo, ŋuro ene ma khumowa. Meyonindo ene kisaruporo utoro yokotoyi ene toŋewa. Simó parete eyiŋo, kini, Barabas andaŋeya nore yuno. Asa ŋa oni ka yoya saya teyo mu kondino ureyika khumoní. Takoma pitotomo oni ŋuro muríye ya piyomo oni qura naŋge andaŋete toŋewa. Pailat Jesus andaŋore teyiŋo. Simó pareto eyiŋo, teyo mu kondino Jesus utoyika khumoní, utoyika khumoní. Pailat meyoniya mande yaŋgaŋo ewo, Jesus kisarupoyi. Simó pare mokuruworo Barabas andaŋeya yokoya Jesus ureyika khumoní. Barabas ya piyomimo yeyiŋo ene epe utoro oni ureyi khumoyiŋo. Juda unindo mandeni iŋoro nore mamana mande qura orote. Enendo no Anutu Naŋuní ewo. Ene keto oníka ŋa yokotoyi toŋewa qu ŋu ke Sisa topoyi kini. Oni qura ene sopo-sopo ero ene Kaisa kotusina mande ewa. Ŋa yoya sayi, ŋa yoya sayi, teyo mu kondino saŋgaweyi. Nore sopo-sopo oni qura kini, Kaisa naŋge. Weŋamo oka iŋowaŋgo qu ene yawoŋgo. Pailat ŋundiro qenero ene ore qura teweri kini. Ŋu musiyómo mokuru uru ka teyiŋo. Pailat maŋgoye kheyoro Jesus khumoní ero eyiŋo. Pailat oni mokuru yokoyi ero ŋuro ene Barabas andaŋero, asa ene Jesus yunotoní ene yoro teyo mu kondino urewero yororowiŋo. Meyonindo Jesus yoro sayiŋo. Ene oni qura Saimon, sairiní ende uru ka ŋu noŋgo. Ene etoyi Jesus ro teyo mu kondí korowoyiŋo. Simo pare owoyinga ene keyeroro orowiŋo. Ŋuno pare owoyinga Yisas no sendoro ŋgere-ŋgere tero orowiŋo. Yisas do eneno eyiŋo, ye Yerusalem pare, noro ma sendowero. Yeŋomboro sendoya ko yeŋo simóyemboro ŋuya ŋate keta uitoto otoní ŋuno dawo oka tunotewa ene khumotoní? Oni eraya ene oni piyomi ŋuya yoyoro Yisas toto khumoyi ero yoyoro orowiŋo. Ene yoyoro tapaŋo wimbuyi ŋuno Yisas utoro ko oni piyomi eraka qu ŋuya kura kandeye meté misina kura piyo misina yuroyiŋo. Suwo noŋgo sa naru 9 o'clock ŋuno. Anuturo iŋondutu eyiŋo onindo kurimi mande eyiŋo ŋundiro tunotete. Yisas nde iŋo, awa, ŋune yoko, ene mahiŋoro ŋuro teteŋgo. Simo pare ororo muro tero yomo inoyiŋo. Asa keto yamboya toŋoro naru kapusa komo kho yewere ewo qu, mirako umbuya keŋombo keŋo oroyiŋgero. Yo, ke nore yoyoweri oninga Anutu to roko kerawo. Keŋombo oroyiŋgera te noŋgo mirako ombu. Ŋundiro naŋge korete ŋoni ko etuere ŋoni tapaŋo ni eneŋo naŋge yomo inoro mande eyiŋo. Oni kitiare ka oroyero qu, yokote ka eneŋo oroya ene amo Anutu to roko tewo qu. Meyo nindo Yisas ro kumbani pae tere yoyiŋo. Eneŋo neŋguro ŋuya yoyiŋo. Ene piruŋga we pisiyoyiŋo. Eneŋo naŋge eyiŋo, nore maamboŋowato epe poyam tero onende yowa. Ene ŋu oka tunoteŋo Anuturo mande ŋu amo eŋge tunotete. Ene noro neŋguro eneŋo naŋge pae tero sowi tere yoyiŋo. Pilato mande kura ngandire nakanga Yesus yomburiere nakanga meyoninga yoro Yesus tapanga ausina kosie ngu ngandire ete nga Yuda onire sapu-sapu. Meyoni nguya yomo ine ene wain sono kowa inote ine Asa meyoninde eingo kengombo kengo orawengero Yuda onire tapanga tetoningang. Yesus ne miteo mukondino tikara orwo nguno Maria Magdala yonko onikitare kanguya. Oni piyomi kura Yesus ya poroire ingo ngunto kotusina eingo. Asa ke Christ tetoninga ke amo ngundia tia ke ngoroengera norenguya. Ene oni kuraka ngunto topoi kenore ingo. Ke anutro masa sorete ke okinga yateku ene nguya okinga ingote. Norengo piyomi nguro kumoaro. Asa oninga kouri kini. Enendo eingo Yesus nore ingo kengende kundingi motaya. Yesus ndo enene ingo no amo kene teno ataka ke noya ende kome morwaro. Sakuroko sako siete ni merapito toreri tero otoni sa nemi moinga. Sautoni imimi yoro tiki gururu tokeingo. Simo pare maero ene utoi kenawero maingo ku nowonde tero yana saingo. Ene nomoe utoro nowonde teingo. Towi urunga yampo ya kundingi ya kumi moro teku aunongo osoworo ameno mbuingo. Asa Yesus ndo meno eingo. Awa ke khante ke mo no kapone yeteno ngu kintete. Asa Yesus kumoingo. Me ni tapangonga ngundo ongundiro kenero ene boro utoro anut bingame okoro eingo. Amorengo Yesus nguoni komenenengo. Yosep Arimatea oni ene mande wiri kaweri oni nenengo. Ene oni kome owoitoto, ene urunga ombuere i sapuoro oruo. Ene nowanda kuranange kini. Yosep to Pilate no Yesus pinga yawero sumoi no ingo. Ene pinga yoro kumpakata topengoro ontindingo toto yeingo. Yudaro murie ngundiro tero merera tengo. Yosep to pinga yoro enengo mereketanga tiki wondo konga seinga mungune yeingo. Pare Yesus kero Galili nongo maingo mu ene Yosep kero ororo Yesus merengo tei kenoingo. Suwotoero namoko tetoni naru kundingi namoko sautoni asa ene sototo merengoingo. Asa pareku yan ororo kengero naru kundingi mo mantene eteku. Yosepto tiki urunga wengere motoni mere mango ukingo더니 ene tonge인go. Sa oretoni naru koretengo mo pareto pourumi yoro mereno oroingo. Enengo nange sumo ero onendo tikika mere mango mo antangewa. Asa ene auna tongetero tiki urunga keneingo mu ene mere mango mo kini. Ene mere neventemo tongetengo mu Jesus pingo makeneingo. Ene nguno tikaro ingoingo owoinga tero oruongo. Sototo mange oni era tunotero sarai yowari kendiro. Oni era kato sumo eingo. Tao karo ye oni keta oro teku erevero. Ene ngano kini, ene kuri otokeo. Ye mande eingo mu, ye maingo tengo. Ene eingo, oni nangoni teno poro te kumowa. Ene sa kapusa yokoro tokewa. Asa pareku enengo manteni ingo ingo. Ene soto tororo ku oni no okene ingo ku eingo. Urunga pingo antuno kini, enger erakato norene teri. Ndao karo mereno ni keta orote ku erebetengo. Ene ngano kini, kuri otokeo. Ye mande ewo kungu ingo tengo. Enendo eingo oni nangoni teo mu kontino utoi kumowa. Enendo eingo naru kapusa yokoro keta otokewa. Ene kumonongo otokero koretero ngaridino orowa. Nguno ye kenowango enendo ngundire eingo. Ene ko oni ku amo ma ingo ingo. Pitando ororo mereno tongeteingo. Ene toi nange keneingo, ene okura kini. Asa ngu sangano suwotewere tetoni Jesus enengombo kooni kitekano tunotengo. Ene onioni tero omburo kooni kitekano ingo. Ngu amo urunga ko keta tokewo. Ene Simon tongemo nguya tunotewo. Asa mande ewo te Jesus enengombo keuraemo tunotengo. Jesus keuraemo tunotere tikaingo. Enendo eingo. Ye nawanda imakenga mori. Asa ene sumo yunoingo. Yenda tero sosore tengo. Yenda tero puri pari noya ingo tengo. Kandene ko kene nga kenoi. Ye neyoi nonda nange. No noto wa ingoi no borukini. Borungu mondeye no neatingo ngandira kini. No kuri ye oruotoku no ye na etawe kuri ingo ingo ku ngu ataka tunotete. Nga mandeka ngandira nakango ingo. Mesaya okingo yoro kumoro ko naru kapusa yokoro tokawa. Anututo no wonde sumange tero witira masangiri tewa. Nga mandeka ende pitotomo Jesus owoi okaya ei. Ye onga kenoya nguro ei. Ataka no yeno yuka kundingi yei ombuwa abanto eiŋo ŋundiro. Ene ŋano otoyika yuka kundingi omburo ŋundo samboro yaŋgaŋo yunowa. Naru oni pi eraya 40 yokoro Yisasindo eneŋo kuoni yoyoro Betani namoko oreyiŋo. Ene eiŋo ŋuno yuka kundiŋi yeno omburo otoní ye yaŋgaŋo yowa. Ye mande wesiyoro Yerusalem no Judia ko Samaria ŋuya ororo mera pitotomo sawaŋgo. Ŋu ere yokoro ene kumana yunoyiŋo. Kumana yunoro ene yoyokoro toŋeyiŋo. Ene okoro sambono oretoni kenorotei koporekate yoro oŋoyiŋo. Ene Anutu kandei meté misina pipi tero orote. Kurimi propeto nakãŋoyiŋo Anuturo bukuno Anututo Mesaya soweyotoní umbuwa oni yoyoro Anutuya siyowaŋgo. Yisasiro muríní ŋundo eteyorote ene hamó yoyoweri oni. Propet Aisaiando nakãŋoyiŋo pare oreka simó pisiyowa. Anuturo yaŋgaŋomo Maria rokó tetoní ene pare oreno qahu toto tero ene Yisas pisiyoyiŋo. Anuturo bukuno ŋandiro nakãŋoyiŋo Yisas pisiyoyiŋo. Anuturo suŋgí ŋu oni yoyoweri Anutu eneŋo naŋuní. Oni Yisas kenoro ene Anutu kindiro. Ene Anuturo yaŋgaŋo kenoteŋgo. Yisasindo oni yomo siroro eneŋo witi andaŋeyiŋo. Ene suki-suki endeka keta oruwere ŋu eyiŋo. Yisas eneŋombo yoro woro yeyiŋo. Ene okíŋo kouri simó parero korowoyiŋo. Anututo yokutuwote keta otoqeyiŋo. Eneŋo yaŋgaŋo ŋundo khumoro yaŋgaŋo takayiŋo. Yisasindo eyiŋo, no keta otoqeweri ŋuro yaŋgaŋo toto, ko yoyoweri ŋuro yaŋgaŋo toto. Yisasindo o tewo qu propeto kuri nakãŋoyiŋo takoma owoyiŋga toŋeyiŋo. O pitoto tunotewo qu enendo eyiŋo ŋundiro. Enendo etuyorote Anututo ewo qu suki-suki oruwa. Yisas ene Anutu kiraroŋo simó pare etuyorote. Yisas umbuworo mu o pitoto yunowero ŋundiro naŋge Anututo koretero simó pare ŋuya yeyiŋo. Asa ene Anutu yomburuyiŋo. Eneŋo maŋgowo ma keyoyiŋo. Ŋu oyimoŋga ŋundo Anutuya oruwere ereremo kini. Anuturo bukuno ŋandiro nakãŋoyiŋo. Oni pitoto witi toto. Asa witi ŋuro kumi ŋu khumo. Simó pare witi tero Anutuya ma siyowaŋgo. Ene suwoyi sano khumowaŋgo. Ene ŋundiro naŋge Anututo po kambeyinga Abraham naŋuní musiyómo inoyiŋo. Asa Anututo Yisas soweyotoní Abraham sembéní musiyómo khumoyiŋo. Anututo ŋundiro tero oni newondoye Yisas iŋoteŋgo qu ŋu Anutu topoyi. Simó pare Yisas kheyoro ene te nombo ma khumoweri takaro Anutuya suki-suki oruwa. Yisasindo eyiŋo Anututo witi andaŋero oni ene newende yahoreŋoro Yisas kheyoro ene endeyowaŋgo. Yisasindo eyiŋo enendo yuqa kundiŋi Anutu noŋgo soweyotoní eneŋo kho onino umbuwa. Yuqa kundiŋi umburo hamó mande etuyorotoní Anuturo murí kheyowa. Witi toto pare ka newende yahoreŋoro Yisasino umburo eneŋo piŋami okotoní Yisasindo eneŋo witi andaŋeyiŋo. Ene pare ka ŋuno eyiŋo, keŋo witi kini tete. Newondeke hamó ŋundo koyote. Newondeke imaqeyiŋomo toŋe. Pare ka yoyiŋo ŋundiro Anuturo sumaŋeno oni kura yowa. Newende Yisasino hamó tero ke Yisas kheyowero. Anut no ngantia e. Awa anut ke kome no ke no esoso teteno ke noro ingo no tongen ke mo pumpua tero ke ngo mangko ke makeoteno. No ke no esoso teteno Isa somburo no musine mo kumoingo no ke no esoso teteno ene kumonongo otoke ene nondo witi teono ku musine mo koroingo. No kengo muringe keyawero Jesus noro orowe nereingo ko noro urunga no esoso teteno noro pumpua keta andangeo no keno ororo suki keta uruano. No keno sumo eteno kengo yuka kundingi noya otoya kengo ore etunero enende yangango nunoro nowondone yeni keta oruwerei onioni tewa. Simo pare owonge okowango merapitetomo no yembongeteno Jesus oweimo amo. Jesus ndo enengo kuonia eingo noro pongu mangone ingotengo no ene watai ene kenerawango. Jesus kero ende atengo kuya yoruoingo. Naruto tomo ene no mande eingo. Anutro buku no mande watai tewero. Ene toungoro ene ngomuri keyaingo. Enendo oni songomo Jesus ro eingo. Jesus ndo etiroro anutro yangango yuka ene toto orua. Jesus ndo nore sungi yunoro ene sambono oreingo. No ye ma yoyo kawano yeso nange anututo yangango pitoto sambono komera konguya nunoingo. No ye ya suo isano oruato ororo naruwenga.